tabou français, c'est la gauche antisémite. On en a pas mal parlé ces derniers temps. Bien sûr. Autre tabou que vous levez. Voilà, absolument. Parce que là encore, on connaît un peu, on sait que Voltaire, Proudhon, Blanqui, un certain nombre de personnalités de gauche iconiques, Jules Guesde, les icônes de la gauche, ont été mais antisémites de manière éhontée, Mais c'est aussi le cas, nous avons retrouvé des propos de Jean Jaurès ou d'Émile Zola que nous publions à l'intérieur du magazine, qui là aussi font froid dans le dos. Quand on se dit qu'en ce moment, Anne Hidalgo voudrait débaptiser une rue Bugeaud à Paris, et n'a cessé de débaptiser, comme Bertrand Delanoë ces dernières années, les rues de grands généraux français, on se dit que là aussi, il y a un deux poids, deux mesures absolument effarant. Sans oublier que le négationnisme a été aussi largement entretenu par le milieu trotskiste, donc la négation de la Shoah, depuis les années 50 avec Paul Racinier, qui lui était à la SFIO, donc socialiste, jusqu'à la vieille taupe qui publiait les livres de Forisson. Mais bien sûr, et la vieille taupe a été fondée par des trotskistes. Aujourd'hui, vous interrogez les Français, vous parlez de négationnisme, de révisionnisme. Qu'est-ce qu'on vous dit? C'est l'extrême droite. Eh bien, c'est faux. Le négationnisme et le révisionnisme, encore une fois, on le démontre, document à l'appui, il vient de l'extrême gauche. Et ce n'est pas pour rien si aujourd'hui, c'est aujourd'hui l'extrême gauche qui porte l'étendard de l'antisémitisme en France. On feint de s'en étonner, mais la vérité, c'est que les gènes profonds de cette extrême gauche sont antisémites. L'antisémitisme par détestation entre guillemets, du riche, du profiteur, du camp occidental. Et les documents, les propos, les textes que nous publions le montrent de manière absolument avérée. Encore une fois, Émile Zola et Jean Jaurès aussi ont écrit des propos incroyablement antisémites. J'ajoute que Jean Jaurès a persévéré dans son antisémitisme, y compris après la signature du fameux J'accuse d'Émile Zola.